Salman Swasserosga. Vas-y. Le serment. Kassaman bin Nazirat Mahikat, Waddima Izakiati Watahirat, Walbunud la Fiati Shafikat, Fajibel Shamihad wa Shahikat, Nahnusur Nafa Hayatun au Mamat, La Kanal Azmat Hayat Jezeri, Fashadu, Fashadu, soyez en témoin, Fashadu, L'Égypte. Masri. بلادي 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 لك حبي وفؤادي بلادي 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 لك حبي وفؤادي ماروكان من بتاع الأحرار ما شرقاء الأنوار منتدى سودادي وحيمة دومتا منتدى وحيمة Et après tu connais quoi après تونسي تونسي vas-y tu l'as الحومة الحيمة يا الحومات الحيمة حلوم حلوم لمجد الزمن لقد صرخت في عروقنا الدماء نموت نموت ويحيى الوطن إسرائيل إسرائيل Ah non, vas-y إسرائيل vas-y L'espoir, hâtez-vous l'amal Vas-y הכל קוד בלבב פנימה נפש יהודי סופיה טורק וזי אברה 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 שלי בואו עושי טורק איטליה אלמניה וזי טורק נפפלו על קורק מסון מזבו שפק לרדאי זן אסנג'ק ميلت مين يا زدر سنتان سون جاك إيطاليان فراتيلي ديتاليا إيطاليا سيدستا دلالمو دي شيبيو سيتشي ألمانيا دوتشلاند فازي دوتشلاند Einigkeit und Recht und Freiheit für das deutsche Vaterland. Chinois, tu connais le chinois? Chinois, ouais. Vas-y, chinois. Le titre, c'est Levez-vous. Et Ching Lai. Ouais. Et Ching Lai, et Ching Lai, was a jungle. Oh, Chong Wen Ma Jari.